Rupo di kapalo mulo urang panggalak dago lalok, urang pamurah hati, panggalak dago lalok, paniko dedek datang. Kalau salai kato ndo jawab, rundiang ka pambangan, tua pado ambo, kalau ambo bana, cak pikir kapalo mulo, kan boleh tu? Bana, Mak. Kapalo mudo? Iyo. Sunaik kato ulang. Dibilak kato nan tadi, dibaco kato nan kini. Iyo. Alah kato kapalo mudo tadi. Kanai aia lah baremang lauik, mato lah babuang di tatapuak, pacaliak lah jauah-jauah ampia. Pagana lah ilang-ilang timbua. Iyo. Rokok paluah di gajo malah kariang, rokok sabatang malah di ketek menetek alah pulo. Bana. Baa kini, elok di ansua-ansua nan basamuik, di layuang-layuang basalilik, di kayuah-kayuah nan basampan, tuntuang sampai ka Suarang, di nan jauah ka nan dakek, dan nan barek ka nan ringan, supayo ado nan bantuan. Iyo. Alah ancuan tambahan sabaliak pado itu, ado nan takana di ati, nan takilan di pikiran, nan manyabuik, nan manampuah jalan nan luruih, nan manyabuik kato nan bana, aso nan buliah kato disabuik, aso rundiang ka dibaco. Kan iyo itu bana, Kapalo Mudo? Bana, Mak. Kini baitulah, Kapalo Mudo. Asal jalan luruih nan batapuah, kato bana nan basabuik, tasabuiklah dek Kapalo Mudo, dek kami danga basamo. Alhamdulillah, Mak, kandak lah buliah, pintak lah balaku. Kato lah buliah disabuik, rundiang lah buliah ka tangahan. Iyolah. Apo kanti kito tahu? Jadi, iyo. Tapi sungguahpun ka Amak tatapek kato talimpah parundiangan, sarapek sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, gadang ketek, tuo jo mudo, umumnyo sagalo undang kito yang hadir pado malam kini. Iyolah. Dek karano lah disaru niniak jo mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT jo Pak RW. Iyo. Kok nan jauah nan lah tibo, kok nan dakek nan lah datang. Iyolah. Jauah lah disonsong, dakek lah disalami, lalu dibawo ka kadudukan. Iyo. Duduak di kasua mananggalo, di ateh tirai talangik-langik, di lingkuang tabia sakuliliang. Iyo. Lah di dalam barih jo balabeh, di dalam cupak nan gantang, lah dikanduang adaik jo pusako. Iyo. Baru punyo di ambo kini, cameh ambo nan ka anyuik, tagambang ambo nan ka jatuah. Iyolah. Kok tibo indak tasalaman, kok duduak indak tapabasuah. Ah, itulah mintak sipaik rila jo maaf dakek niniak mamak kami sagalo hadirin nan hadir malam kini. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Baa di Kapalo Mudo, sainggo urang ari bijaksana, urang acang-acang dalam medan. Ado macam cameh sakali, sagamang nan ka jatuah, agak-agak raso tariang. Iyo. Baa rupo pamintaan di Kapalo Mudo, kok jauah indak tasonsong, kok dakek indak tasalami, kok duduak indak pado tampek. Iyo. Aku nak mamintak rila dengan maaf kapado sadonyo kito yang hadir pado malam kini. Bana, Mak. Ndak, misalnyo sayo bidang kapado basamo, ambo paiyo lo dulu, dulu. Ah, insyaallah, Mak. Ah, Kapalo Mudo? Iyo, Mak. Sapanjang panyampaian Kapalo Mudo tadi, nan mangusuah, nan manggamang, cameh ka langik, sagamang ka jatuah. Iyo. Itu nan Kapalo Mudo sabuik tadi tu kan mambuek kito basamo. Iyo. Asal kito sapakaik panjang katimbang sajo itu. Kito sarah aja ka nan tahu, Kapalo Mudo. Gawat jo wewai tu. Iyo, Mak. DPRD. Iyo. Umumnyo sagalo undangan kito yang hadir pado malam kini. Iyolah. Tadi tantang basipinah, kok kandak lah buliah, pintak lah balaku, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Iyo. Kok mati lah jaleh pandang kuburan. Iyolah. Barundiang di adapan niniak jo mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Iyo. Tantu tabawan taratik majaleh lelo kurenah angkuah tampan. Alah taratik di majaleh lelo kurenah angkuah tampannyo. Iyolah. Disusun jari nan 10, diunjamkan lutuik nan duo, ditakukan kapalo nan satu. Iyo. Taangkek tangan tabilang buah parsambahan. Iyo. Sinan kato disabuik mangkonyo elok, rundiang dikatangahan mangkonyo rancak. Iyo. Baa ruponyo di ambo, Mak. Sarik mamancak nan sampik, suka batenggang nan tidak, suka nak kama diadokan. Iyo. Kampuang Paneh, kampuang takuruang di baliak kampuang Sungai Rotan, ujan paneh dapek balinduang, suka nak kama ka diadoan. Bana. Baruponyo kini, kato sajo ka disabuik, tujuan mukasuik sajo ka dikatangan, kandak buliah pintak balaku. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Barupo di Kapalo Mudo, sadang tu, kok bakandak indak sadang sakali, bajalan indak sadang salangkah. Iyo. Jadi, kandak tadi. Lah, ciek kaduo, kini lah katigo. Iyo, Mak. Kini, kok ateh bana di layie, basuo-nyo undang Kapalo Mudo tadi ba, kok kato jo ati undang bapulang kateh. Iyo. Dia tasabuik dia samo-samo. Mupakaik lo tadi dulu, nanti Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak, barupo dah, Mak, dah, Mak, ado duo batigo. Atau surang dibuleti, atau samo dipabaan. Iyo. Baiyo jo Mamak dulu, mananti jo sabanta. Kan baitu bana, Mak? Iyolah. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, balapangan tantang itu. Balapangan. Baluangan, Mak. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kumbali parundiangan. Iyo. Tempo nan di awal tadi, carito Kapalo Mudo dari awal sampai akhir, kok nan duo kareneh lah saneh tu, kok laweh lah bataki buntak lah basuduik. Iyo. Kini tibo di kaki sambah. Anak carito Kapalo Mudo tadi, kok ateh bana di layie, di hadapan niniak dengan mamak, di hadapan madan nan manjilih. Iyo, Mak. Kok kato nan ka disabuik bana ka dikatangan, kan iyo ndak, eh. Sangaik tabawo, tarati di manjilih, uleh lo kenakan buah dengan tampan. Iyo. Apolah dikatokan tarati buah dengan lo kenakan buah dengan tampan. Tarunjangkan lutuik nan duo, tatakuang kapalo nan satu, tasusun jari nan 10. Tangkek sambah, sinan kato mangkonyo elok, sinan bana ka dilaluan. Iyo. Kini, kok bakandaklah tantang nan ka caba, bakandaklah tantang nan ka buliah, mamintaklah tantang nan ka caba. Sekedar kato sajo nan ka sabuik, bana sajo nan ka dikatangahan, kandak buliah pintak balaku, kan model itu. Iyo, Mak. Baa kini, dek ambo, Kapalo Mudo. Iyo. Karano lah basabuik, lah babaco, kalau lai kito sapakaik baliak batimba, antaro kito timba baliak. Tado tartib sambah, di ma maso kito bawan, kok ilang pusako ateh buek. Garak pusako ateh buek, ilang janji karano dek, ilang pusako ateh janji, ilang pusako ateh buek. Iyo. Bapakaik kito baliak batimba. Samo-samo sini tu di ma maso kito bawan. Bana, Mak. Nah, kalau lah basabuik, lah babaco, lah samo di babawan, Mak, betul-betul. Alhamdulillah, Mak. Kandak lah buliah, pintak lah.